Bizim milliy qırımtatar kök bayrağımız milletimizniñ temsili. Bayraqnıñ kök tüsü ebediylikni köstere. Köşesinde altın tamğa terazige oşay. Bu temsil adaletni bildire. Altın tüs, temizlikniñ temsili. Evelden halqımız özüne güzel, manalı temsillerni saylağan. Bayrağımız, bizim şerefimiz, ğururımız, istiqbalimiz. Arzu, niyetimiz öz ana-Vatanımızda bu kök bayraq altında qurmaqtır. Kök tüsünde bayrağım, qaranlıqta çırağım, halqımnı birleştirgen, enişke etiştirgen. Blue color is a traditional color of Turkish tribes. It symbolizes the blue sky and freedom. There is a theory where yellow color is the color of gold, which symbolizes physical and mental purity, and the blue is a symbol of grief. If we combine these colors, we get a green one, color of life, prosperity, immortality and truth. 1921 році стяг був оголошений національно-буржуазним. З травня 1944 року, після депортації, символ зовсім опинився під забороною. Прапор відроджувався з поверненням кримських татар на півострів. 30 липня 1991 року цей прапор був відновлений і прийнятий в якості національного символу. Ми віримо, що цей прапор над Кримом ніколи не буде спущений.